Hnub no ua ib qho kev siab rau niam tais, niam tais los yog niam no yom. Lawv kuj ntseeg kev cai tshiab ces lawv kuj ua raws li lawv txoj kev cai tshiab na, tab sis kuj muab ib tug nyuj coj los ua rau kev siab rau niam thiab no na. Peb cov tsis tau ntseeg kev cai tshiab ces peb kuj tsis paub tsi tab sis lawv kuj ua tau qhov kev siab kuj tsim nyog kawg nkaus thiab. Kuv niam los yog niam tais tus no. Peb cov ntseeg txhua tus sawv tsuag peb los nrauj qhov Vajtswv ces peb hu nyob rau ntawm phau Nkauj 100 no txoj 34 thiab txoj 40. Kev kaj siab uas Vajtswv pub rau koj. Kev kaj siab uas Vajtswv pub rau koj. Kev kaj siab uas ntiaj teb pub tsis tau. Kev kaj siab uas ntiaj teb tsis paub tias kev kaj siab yog ib txhis. Kev kaj siab, txoj kev hlub Vajtswv pub rau koj. Txoj kev hlub uas Vajtswv pub rau koj, yog kev hlub uas ntiaj teb pub tsis tau. Yog kev hlub uas ntiaj teb tsis paub kaj siab. Txoj kev hlub yog ib txhis, txoj kev hlub Vajtswv pub koj. Peb cov ntseeg, cov tsis ntseeg los peb ua Vajtswv tsaug, Vajtswv coj txoj kev peb tuaj txog rau ntawm thaj chaw ntawm no. Tshwj xeeb no no ces kuv thov ua tsaug rau tshwj xeeb yog peb tij laug hauv pawg ntseeg no, nrog rau xib fwb Tooj Vas kuj pub sij hawm rau viv ncaus los pub Vajtswv txoj lus txhawb peb txhua tus lub zog los txhawb niam lub zog nyob rau hnub no thiab. Kuj zoo siab rau lossis ua tsaug rau tej tswv zej tswv zos hauv no, lawv kuj pub lub sij hawm lossis tso cai rau peb tuaj kev lub siab no. Ua tsaug ntau thiab thov Vajtswv foom koob hmoov pub pab rau txhua tus kom ntsib kev noj qab nyob zoo. Tiag tiag mas yog tsis muaj mais tsis muaj las poob no no ces thov zam txim nej thiab os, tej zaum kuv yuav los hais nthe me ntsis. Rau qhov tias yog tsis nthe no ces peb tsis tshua hnov yom. Kuv yeej yog neeg neeg hais lus nrov nrov thiab, yog neeg neeg hais lus nthe nthe thiab no ces tej zaum kuv yuav hais nthe me ntsis no los nej txhob xav li cas na. Thiab kom peb sawv daws tau hnov tau no yom. Ua ntej peb yuav los mloog Vajtswv txoj lus lossis kev txhawb zog no no ces xav coj peb thov Vajtswv coj txoj kev rau peb mloog Vajtswv txoj lus hnub no tso. Ua thiab txhawb nqa peb tus Vajtswv tus muaj hwj chim loj kawg nkaus, tus uas nyob saum lub ntuj ceeb tsheej thiab tus zaum saum lub yim txwv uas ci ntsa iab. Vajtswv, peb ua koj tsaug rau koj txoj kev hlub, peb ua koj tsaug rau koj li koob hmoov, peb ua koj tsaug qhov koj tseem nrog nraim peb nyob thiab koj tsis tau tso peb tseg. Peb ua koj tsaug rau txhua yam koob hmoov uas yog los ntawm koj los Vajtswv. Tshwj xeeb hnub no, koj cov ntseeg thiab cov me nyuam peb txhua tug tuaj rau thaj chaw no yog tuaj ua kev zoo siab rau niam. Ntawm Tswv Yexus lub npe thov koj coj txoj hau kev, tshwj xeeb li ntawm tus uas hais koj txoj lus hnub no thiab cov uas mloog hnub no kom txhua tus yuav muaj kev to taub thiab nkag siab. Txhua yam peb yuav ua raws li koj tus tej siab pom zoo, es peb muab txhua yam tso rau koj kom coj thiab saib xyuas lawm yav tom ntej. Peb ua tsaug koob hmoov hauv Tswv Yexus lub npe, Amees. Lub hom phiaj hnub no no ces yog hais txog kev ua Vajtswv tsaug. Kev ua Vajtswv tsaug. Yam thib ib yog ua Vajtswv tsaug, yam thib ob yog ua tsaug uas Vajtswv pub ib leej niam rau peb thiab no yom. Ces peb yuav los sib cog caum ob lub npe no lossis kawm ob lub npe no ua ke hnub no. Tiam sis yam thib ib hnub no no ces kuv xav coj peb los saib txog rau yam kev ua Vajtswv tsaug. Es vim li cas peb thiaj li ua Vajtswv tsaug no na yom? Ces xav kom peb nthuav, yog cov muaj Vajtswv txoj lus no los peb nthuav nyob rau ntawm phau ntawv Tes Hauj Lwm tshooj 3, nqe 1 txog nqe 8. Ho yog tsis muaj no no ces kuv yuav nyeem rau peb sawv daws mloog. Vajtswv txoj lus cawm peb tib neeg txoj sia nyob rau ntawm phau ntawv Tes Hauj Lwm tshooj 3 nqe 1 txog nqe 8 no nws hais li no tias, muaj ib hnub thaum 3 teev hnub qaij, Petos thiab Yauhas mus rau ntawm lub tuam tsev. Thaum ntawd yog lub sij hawm uas sawv daws tuaj thov Vajtswv. Muaj ib tug txiv neej tuag ceg thaum nthuab thiab los zaum ntawm lub rooj vag uas hu ua lub rooj vag zoo nkauj. Niaj hnub muaj neeg kwv nws tuaj nyob ntawm rooj vag thiab thov nyiaj ntawm cov neeg uas tuaj thov Vajtswv hauv lub tuam tsev. Thaum nws pom Petos thiab Yauhas tab tom yuav mus rau hauv lub tuam tsev, nws txawm thov kom nkawd pub ib yam dab tsi rau nws. Nkawd tsa qhov muag saib tus txiv neej uas tuag ceg ntawd, ces Petos txawm hais rau hais tias, Koj cia li saib wb. Tus txiv neej ntawd xav hais tias nyaj nkawd yuav pub ib yam dab tsi rau nws ntag. Tiam sis Petos hais tias, Petos hais rau nws hais tias, Kuv tsis muaj nyiaj, tiam sis kuv yuav muab ib yam uas kuv muaj rau koj. Kuv tuav Yexus Khetos tus uas yog neeg Naxales lub npe hais rau koj hais tias koj cia li sawv thiab mus kev. Petos tuav nkaus tus txiv neej ntawd sab tes xis rub nws sawv. Tam sim ntawd nws ob txhais ceg thiab ob lub pob taws txawm muaj zog lawm. Nws sawv tsees nrog Petos thiab Yauhas mus rau hauv tuam tsev thiab cia paj paws ua Vajtswv tsaug. Qhov no yog ib qho uas ua Vajtswv tsaug. Vim tus txiv neej no nws tau txais kev cawm los ntawm Tswv Yexus, es tus txiv neej no thiaj li muaj siab thiab cia paj paws ua Vajtswv tsaug. Qhov hnub no peb muaj ib lub rooj es ua tsaug, ua Vajtswv tsaug no los vim yog peb tau txais kev cawm dim los ntawm Vajtswv xwb, yog peb niam nws tsis, yav tag los ntawd nws tsis nyob lossis nws muaj mob, peb tau thov Vajtswv rau peb niam tau sawv tau zoo lawm, peb ua Vajtswv tsaug. Txhua txhua yam hauv Vaj Lug Kub no, Vajtswv txoj lus hauv no hais mas txhua txhua tug tau txais kev cawm dim lawm yeej nco ntsoov ua Vajtswv tsaug. Yog li hnub no peb txhua tus no thiaj li nco ntsoov ua Vajtswv tsaug tias vim muaj Vajtswv, es Vajtswv yog tus uas pab peb, Vajtswv pub rau peb lawm es peb thiaj ua Vajtswv tsaug. Es hnub no yam peb kawm thib ib no yog hais txog kev ua Vajtswv tsaug. Nws kuj muaj li no thiab, vim li cas, vim li cas peb thiaj li yuav tsum ua Vajtswv tsaug no? Mas yam thib ib ntawm nqe thib ib no ces vim Vajtswv teb peb tej lus thov. Qhov peb ua Vajtswv tsaug no mas twb yog vim Vajtswv teb peb tej lus thov lawm. Tsis tas peb yuav ua ib yam dab tsi, tsis tas peb yuav npaj ib qho dab tsi es Vajtswv mam li teb. Tiam sis vim yog peb lub siab no npuab rau ntawm Vajtswv, ntseeg tias peb thov lawm yeej yuav tsum zoo xwb li. Peb thov lawm Vajtswv yuav tsum pub rau peb xwb, es peb thov tag Vajtswv teb peb tej lus thov. Tej uas Vajtswv teb ntawd yog dab tsi? Pab kom tej mob nkeeg zoo lawm, yaj xam lawm, es tus neeg rov qab sawv muaj lub dag lub zog khov kho lawm. Qhov peb ua Vajtswv tsaug no twb yog vim Vajtswv tuaj peb tog lawm. Nyob rau ntawm phau Ntawv Loos tshooj 7 nqe 25, nyob rau ntawm phau Ntawv Loos tshooj 7 nqe 25 no hais no tias, kuv ua Vajtswv tsaug uas peb tus Tswv Yexus Khetos twb pab kuv dim lawm. Qhov peb ua Vajtswv tsaug qhov no hnub no, peb ua no vim yog peb tus Tswv Yexus Khetos twb pab peb niam dim lawm. Peb niam twb dim twb sawv hauv lub lav mob los lawm, peb niam twb rov muaj zog lawm, los nrog peb nyob luag ntxhi lawm, noj zaub noj mov mus liaj mus teb, nyob qhov twg los xij peb niam muaj lub zog khov kho lawm. Txhua txhua yam uas peb niam tau txais hnub no twb yog vim muaj Tswv Yexus tau pab peb. Yog tsis muaj nws tej zaum kuj yuav tsis zoo li no thiab. Vajtswv txoj lus ntawm no twb qhia tias peb ua Vajtswv tsaug rau qhov Tswv Yexus Khetos pab peb dim, pab peb dim plaws ntawm txoj kev mob nkeeg, pab peb dim plaws ntawm txoj kev nyuaj siab ntxhov plawv los lawm, peb thiaj li ua Vajtswv tsaug. Qhov thib ob, vim li cas thiaj ua Vajtswv tsaug? Vim Vajtswv tuaj peb tog lawm. Vim Vajtswv tuaj peb tog lawm, es peb thiaj li ua Vajtswv tsaug. Yog Vajtswv tsis tuaj peb tog, ces peb tsis muaj yeej tsis muaj hnub no. Yog li no vim Vajtswv tuaj peb tog lawm peb thiaj li muaj qhov ua Vajtswv tsaug. Piv li no hais tias peb muaj ob tog no mas muaj ob tog lossis piv li peb twb yeej khuv pom cov nas kib las yawg npas, ib tog liab ib tog ntsuab mas tog liab yeej tsis lam ncaws lub npas kom rov qab mus nkag tog liab li. Tog ntsuab yeej tsis rov qab ncaws lub npas mus rau ntsuab tog, nkag tog ntsuab. Yog li peb tus Vajtswv no, hnub no nws tuaj peb tog lawm nws yeej tsis cia peb raug tej kev nyuaj siab ntxhov plawv tshaj no. Ces peb ua Vajtswv tsaug qhov Vajtswv tuaj peb tog pab peb lawm. Peb thov Vajtswv thaum twg, Vajtswv yeej teb peb tej lus thov, peb taij nws thaum twg nws yeej pub rau peb txhua lub sij hawm peb taij. Peb ua Vajtswv tsaug rau qhov Vajtswv tuaj peb tog, peb ua Vajtswv tsaug. Nyob rau ntawm phau ntawv 1 Kauleethaus tshooj 10 nqi 16. 1 Kauleethaus tshooj 10 nqi 16 nws hais tias, peb ua Vajtswv tsaug rau qhov peb muaj lub khob koob hmoov no. Peb ua Vajtswv tsaug rau qhov peb muaj lub khob koob hmoov. Lub khob koob hmoov ntawd yog Tswv Yexus ntag. Peb nyob hauv lub khob koob hmoov, ib yam dab tsi los xij peb hais tias, o, qhov no yog muaj hmoo tau koob hmoov no mas yam uas muaj hmoo thiab tau koob hmoov mas yam ntawd yog yam uas zoo os, tsis yog yam phem na. Ces Vajtswv txoj lus uas hais hauv no tias peb ua Vajtswv tsaug rau qhov peb muaj lub khob koob hmoov. Lub khob koob hmoov ntawd txhais tau tias yog peb muaj Tswv Yexus no mas. Peb muaj Tswv Yexus lawm ces txawm yog peb yuav raug mob raug nkeeg, raug tej kev sim siab los peb tso siab rau ntawm peb lub khob koob hmoov uas yog peb tus Tswv Yexus ntawd. Ntseeg hais tias thaum peb mus cuag nws, mus thov nws lawm, nws yeej yuav tsis pab thiab yuav tsis teb peb tej lus thov. Es lub khob koob hmoov ntawd yog peb tus Tswv Yexus. Lub khob koob hmoov. Tam sim no ces do lawv cov laj na, cov niam tsev no tab tom los ntim cov laj na. Neeg coob kawg nkaus thiab no na. Thaum lub zos no kuj tsis coob tab sis cov neeg ntawd kuj tuaj koom coob kawg nkaus. Tiav os. Hauv tiav os. Ua ib hnub tom no ces ua tiav kiag no na, lawv cov ua pib thi lawv txoj kev cai ntseeg Vajtswv lawv ua tiav ces tam sim no ces los do laj ces rau mov noj xwb na tsoom phooj ywg na. Pab tom no los tab tom nqa mov mus rau na. Ob yawg hluas no ces kwv kiag hnab no pam ne. Ob yawg nqa nrad, ib yawg nqa nrad, ib yawg nqa pem a. Ib yawg tuav nrad, tuav nram qab hnab, ib yawg tuav pem hauv hnab. Tsis nqaij thiab yog. Cov no cov niam tsev lawv los ntim, tab tom los ntim laj, do tas ces ntim. Hauv lawv pib thi no ces tiav neeg pais tas. Nej qhuav los los? Peb lub ib lub nyob tod ne. Cov no kuj tuaj koom coob kawg nkaus na. Hnub no rooj plig tag kis tseem ib rooj tshoob thiab no, noj nqaij noj nqaij xwb no. Poj niam mas nyiam yug yug, poj niam mas nyiam noj yug ne. Tus hnav tsho txaij txaij no yog kuv yawg Noob Txais. Yawg kuj xaus xaus ib co phaj rau lawv cov nkauj dua los thiab. Tab tom rau mov noj mov, lig kawg nkaus thiab tam sim no yog 10 moo kiag na. Peb cov hauj lwm ces yeej tsis tau noj tshais, tshaib plab kawg nkaus li. Tam sim no ces tus su tiav kiag na, sawv daws los tab tom noj su, noj mov noj nqaij na. No kuj coob kawg nkaus na, ob lub roob no, ib lub nyob, ob lub nyob hauv tsev, ib lub nyob sab tod, kuv caj twb sab tod. Caj ntub sov no ces yus noj yus los tus yeej tawm hw li. Niam txiv kwv tij neej tsa coob kawg nkaus thiab na, tus laus tus hluas tus me nyuam yaus los yeej tuaj tag na. Pab mas. Muaj lub rooj sab tom no thiab na, cov tom no yog cov phij xej coob ces lawv cav lub rooj rau sab tom no na. Lub caij no caij ntuj sov dhau, tab tom noj mov tom tav su no mas txom kawg nkaus thiab na. Pw mas yeej ntws lug xwb tab sis txawm li cas los noj kom tsau rau muaj tsis mam li tham nyob nrad dej mus na. Tab tom ncaj rau lub sij hawm pis maij laus ces sov sov heev.